Croeso yn ôl ata ni. Mae Efo Lois hefo fi fan hyn sydd yn rhan o Cadwyn greu gyfrinachol, a mae hi wedi cael gwybod ar ôl iddi hi greu llun Morfydd fel yr Haul. Taw margetudur ydy'r nesa yn y Cadwyn i fod yn ymateb i'w gwaith hi. Felly, gan obeithio bod Marged yn barod i ddod i mewn. Margetudur? Dyma hi, Margetudur. Sut wyt ti? Dach chi'n iawn? Ia, ti'n o leo, Marged? Iawn, diolch yn fawr. Da iawn. O'n i newydd fod yn datgelu wrth Efa taw ti oedd wedi cael y fraint o ymateb i Morfydd fel yr Haul. Nes ti'n nabod i gwaith yn sydd? Do, nes i'n nabod i gwaith i syth, dwi fel chi yn dipyn o fan o'i gwaith i, a dwi'n meddwl bod i'n gwneud gwaith gwych ar cyfryngau cymdeithasol yn fan i faterion a bwys hefyd. Wedyn, oedd o'n dipyn o fraint i mi gael ymateb i'r llun, a diolch yn fawr am y cyfle. Diolch yn wneud. Gai ofyn i chdi be oedd y prif elfenna? Be oedd yr ysbrydoliaeth fwyaf? Ia, fyswn i wedi gallu mynd i sawl lle, wedyn nes i ddechrau jyst yn stydio'r llun, a mae yna ddeuoliaeth yna mewn ffordd, oherwydd mae gennym ni'r ferch yn y canol, dwi'n cymryd Morfydd lle, a mae hi'n edrych yn reit anfodlon, aniddig, ond mae reit gynnil o deg gwir o ran, mae ei weld yn ei llgada hi ac yn ei gwefusau hi, fyswn i'n dweud. Rhyw anfodlonrwydd. Mae ystym hi hefyd yn cyfleu bod hi'n anghyffyrddus, ond wedyn o'n i'n teimlo, dwi'n gwybod os dwi wedi dehongli fewn iawn, ond be o'n i weld wedyn ydy, ydych chi'n gweld y ffram o'i chwmpas hi. Mae hwnna'n eitha confensiynol, arwynebol i radda, a dwi'n dweud hynna fatha beirniadaeth o gwbl, ond hefyd, a eto dim beirniadaeth oherwydd dwi'n meddwl bod o'n fwriadol, ond ella mae'r delweddau gwmpas y llun yn eitha diddychymig mwy o ran bloda, adar, pethau mae rhywun, pethau mwy ystradebol mewn ffordd. A wedyn be o'n i wedi meddwl yn amlwg oedd Morfydd fel yr Haul oedd un o gariadon Dafydd ap Gwilym, a wedyn o'n i'n teimlo mewn ffordd bod yr hyn oedd ar y tu allan yn glynu mwy at bortread fysa Dafydd i roed o'r ferch, so bod oedd o yn cymharu Morfydd i bethau fatha'r lili neu'r haul ac yn y blaen. Dyn da chi'n gweld hynna ar y tu allan, ond yn amlwg mae hi ar y canol, a di hi ddim yn cael dim llais, da ni'n cael gwybod i hochor i, ond mae gwynab i'n cyfleu bod hi ddim yn fodlon. Ac o'n i'n gweld hwnna'n diddorol, oherwydd mae o'n codi rhywbeth pwysig ofnadwy, sef bod ni, yn amlwg, da ni'n gwybod am Dafydd ap Gwilym, fatha un o feirdd enwoca Gymraeg a'n enwog am ei ganu serch ac yn y blaen, a da ni'n gwybod am Morfydd, o gwbl dwi'n gwybod amdani, di bod hi yn gariad i Dafydd ap Gwilym, mae hynna'n anghywir mewn ffordd, mae hi'n berson yn ei hawl ei hun, ond dydym yn gwybod dim amdani blaw bod hi'n gariad iddo fo ac amball ddisgrifiad ohoni, a mae hynna'n biti, a dwi'n meddwl, oedd y llun yn codi'r cwestiwn i fi, be oedd ei safbwynt hi yn ganol hyn i gyd. Wel, dwi'n gweld Efa yn gwenu o glust i glust yn fanna ac yn nodio'i ffan, achos tysach chdi wedi clywed Efa yn dweud yn gynharach am pam fod i wedi dewis Morfydd fel yr Haul. Mae o bron air am air am yr un sentiment yn union. Efa, fysach chdi'n licio ymateb i be mae Marged newydd i ddeud? Mae'n od, achos yn anaml iawn fel rhywun sy'n creu celf, ti'n clywed beth yw ymateb a be maen nhw wedi darllen mewn fe. Ac dwi'n meddwl credu fel be nes i ddeall o be mewn fe. Mae'n disgrifio hi fel ewyn, tone a gwe, precop a pob math o bethau. Mae'n rhaid yma fel gwe precop, ond dal fel dyna'r fath o bethau mae fe'n disgrifio hi. Dyna beth oedd fy ngofeth gyda'r darn, felly ti ddeallu. Cyn i ni glywed y darn, rho gefndir sut
bontwyd wan o'r llun i y sentiment yn y gerdd? O'n i'n amlwg yn meddwl am y ffaith bod fi eisiau rhoi llais i Morfydd, ond nes i symud chydig oddi ar hynny wedyn, neu ymestyn oddi arno fo, oherwydd nes i ddechrau meddwl am yr un sefyllfa heddiw o ran o'n i'n meddwl pwy fysa'n Dafydd ap Gwilym ni heddiw a pwy fysa y Morfydd heddiw yma. A nath y syniad yn diwedd atblygu rhywbeth tebyg, sef rhyw spin mwy modern ar Dafydd ap Gwilym, oherwydd dwi'n meddwl tasa Dafydd ap Gwilym yn byw heddiw fysa fo efo cyfri Instagram, Twitter, Facebook, be bynnag sy'n fynd. A dwi'n meddwl fysa fo'n postio llwyth o bethau. Cos cymeriad fel ydi o, a mwy o'n byd o'n i'n meddwl amdano fo hefyd. Dwi'n meddwl byswn ni'n fan mawr iawn o Dafydd ap Gwilym, de. Dwi'n meddwl yn ei gefn o heddiw byswn ni'n cega lot o'n efo dweud, o, mae hwn eisiau ffilw a felly. A mae'n meddwl dipyn o'i hun ac yn ffansio ei hun a felly. Ond so nath y syniad ddod o hynny'n diwedd a meddwl am rhyw drwba dŵr mwy fysa'n byw heddiw yn mynd efo yn Morfydd sy'n heddiw a sut fysa fo yn gwneud yr un peth ac yn sgwennu cerddi am y ferch lle. Ac mewn ffordd yn ei defnyddio hi i raddau ac yn adrodd i ochr o'n unig o'r stori. Rhannu. Galwodd fi nes fel arwydd McDonald's yn yr oriau man. Roedd ei wefusau'n gynnes fel tasan nhw newydd ddod allan o'r popty, ac mi lyncodd bob tamaid ohono fi nes bod hoel ei fysedd yn farciau sos coch ar hyd fy nghroen. Ac wrth i mi gasglu nillad o'r llawr, roedd ei dafod eisoes yn trio dal blas fy nghorff, ac mi welwn y geiriau yn dechrau popi'n i geg, a gwyddwn, erbyn y bore, y byddwn i'n gerdd dwt ar ei Instagram o. Efa, dwi'n gwybod na mond newydd glywed y gerdd wti. Beth ydy dy ymateb cyntaf di i yr ymateb i Morfydd? Dwi'n meddwl bod mae'n wych, mae mor ddiddorol sut y marged wedi llwyddo i fynd â syniad yma. Ni yn eitha cyfarwydd gyda Dafydd ap Gwilym, ag y ffordd mae fe'n portreadu menywod a wneud hwnna'n rhywbeth cyfoes, a gwybod bod y senario yna'n chwarae allan dipyn. Ledled y byd, dwi'n tybio bod y senario yna'n chwarae allan dipyn. Ond hefyd, just y ffaith bod e'n gweld hi bron fel bwyd neu rhywbeth i'w dreulio, creu rhywbeth o'r profiad ac yna fath o gadael i fynd. Mae'r ffordd mae fe'n gweld hi'n eitha dispos o hwnna'n rili ddiddorol. Mae'n breiddiol fel y broses yma. Mae'n rili cool. A fel oedd Efa yn dweud, Marged, wyt ti wedi defnyddio delweddau bob dydd, bwyta, y McDonald's, y pethau modern di-ddim-na mewn ffordd i daro'r maen i'r wal. Ia, ddoth yr syniad McDonald's na'r ffaith, o'n i wedi bod yn stydio'r llun a o'n i'n teimlo oedd na fatha bod na heilo neu rhyw gylch o gwmpas i ffen hi. Ac oedd hwnna wedi bod ar y meddwl i sir, a wedyn dwi'n meddwl rwla nath yr syniad ma'r arwydd McDonald's ddod o hwnna, dwi'n meddwl. Ond ia, o'n i jyst mewn ffordd eisiau dangos sut ella dod yr cymeriad gwrwaidd yn y gerdd, ella ddim hyd yn oed yn gwerthfawrogi'r profiad a eisiau defnyddio hi oedd o mewn ffordd, a wedyn gobeithio bod hynna'n cael ei gyfleu felly. Faint mor ymwybodol oedd ti, Marged, rwan? Achos mae rhaid i ti edrych yn ôl ac edrych ymlaen mewn ffordd, oes? Wyt ti'n ymateb un peth. Pa mor ymwybodol oedd chdi wedyn, mae'r rhywun
actually yn gorfod ymateb i mi wan, a faint o le dwi'n rhoi iddyn nhw, achos felly di ddim cael pen y mwdl mewn rhyw ffordd, ti'n gorfod agor yr Cadwyn hefyd yn dweud? Feddwl be nath o ddangos i mi o'n i'n poeni mod i illa di gorfodi pwy bynnag oedd yn ymateb i mi i fynd lawr i'w lwybr penodol a do'n i'n isio gwneud hynny, ond be o'n i'n sylweddoli am profiad i o ymateb i llun efad, da chi'n gallu ymateb i un rhan bychan iawn o'r llun ac ymestyn y hynna, a hefyd o'n i'n sylweddoli fy hun, o'n i'n gweld wbath newydd bob tro, wedyn dwi'n cymryd fedar o fynd i'r rwla, dwi'n edrych ymlaen i weld be fydd yr ymateb nesaf. Dwi'n siŵr erbyn y diwadd illa fyddwn ni'n eitha pell oddi wrth yr hyn da ni wedi ddechrau efo, ond dyna sy'n wych am y prosiect. Yn union, yn union. Felly, pa mor ymwybodol wyt ti o pa gyfrwng sydd wedi cael ei ddefnyddio i ymateb? Os gen ti unrhyw syniad? Na, sgynnem syniad. Wel, allai ddeitha ti na can sydd wedi cael i chyfansoddi yn ymateb i rhannu. A yr artist dan sylw ydy Edie Crawford. Gwych. Plesio? Ynddi, yn arw. Gwych. Wel, yn y darn nesaf, mi fydda ni yn gwahodd Edie i mewn, ac mi geith Edie wedyn ddeitha ni yn union be oedd yr ysbrydoliaeth yn dy farddoniaeth di. Diolch o galon i'r ddwy onoch chi.